Bárińe sálem, doslar. Búgin sizler menen birge men, Dáwranbek Gamer, jáne de meniń qasımda Nurkala Dino. Hey, bárińizge sálem, doslar. Búgin sizler menen men, Nurkala Dino. Búgin biz mına Dáwranbek Gamerdiń qalasın jáne de damıtatın bolamız. Так, mına dom, qonaq jaydıń ishin bezeytuǵın bolamız. Jáne de miyimizge kelgen zattı soǵamız, короче. Al, давайте, bezey ber. Bul jerde hesh nárse oylasılmaǵan. Maǵan mına soqqan zatlarıńdı tanıstırıp óteseń be? Neni? Mına soqqan nárselerińdi. Házir qolımdaǵı tastap jibereyin. Sol neniń aldındaǵı qızıl magazin. Чё за, ё-моё, kala mına. Короче, bahaların tanısıp shıqsań boladı, qáleseń satıp al. 50 mıń. 50 mıń. 40 mıń, oy, bul. Молодец, biraq. Bul jerge spalnyanı qoyıp jiberiwim kerek pe deydi. Ё-моё, mınaw materialı qımbat pa, ya? Biraq kórinisi birdey bolǵan menen. Divan. Чё за? Gilem deydi, так. 10 mıń. 10 mıń? 100 mıń ba? Ay, durıslap qaramadım, bilmeymen. Júr, kettik. Mına jaqta mal qora bar. Bul jerde ana nelerdi saqlaymız. Tawılmaytuǵın mallardı saqlaymız. Qalaysıńlar, amansıńlar ma? Dáwran mal shóp berip turıptı, mal shóp berip turıptı. Mınaw, mına jaqta, mınaw merdiń úyi, короче. Seni taba almay qaldım men, короче. Aq. A, болды, men keldim. Sol merdiń úyi. Kotellar qoyǵan ekenseń. Sol ekewin ne menen toltırıwdı bilmedim. Anaday divan-pivan qoyshı, mına jaqqa qoyǵan ekenseń. Oy, bu tortlarǵa. Anada da kotel bar, sóytip mına jaqta qamaqxana bar. Ё-моё, krovatqa qara. Uyıqlana ma ne anada sonda? Awa. Hesh birin kórmegenmen, mine sınap. Так, mına jaqta. O jaqta da тоже kotel. Mına shıqsaq boladı. Júr, kelip baqırıp júrmese boldı, главный. Mına jaqta qamaqxana bar, короче. Jaqında jetiler, qalmaysań. Там ashılmaǵan ba? Что sende багажник? Что за фигня? Mınaw nege ashılmay qaldı? Ishine rычаг qoyǵan ba ediń? Yaq. Yaq, aytqansha. Qashıp ketedi ǵoy onda. Sındırıp-aq kireyik pa? Gıshka. Gıshk. A, boldı. Kettik. Mına Mına jaqta balıq quwırdaq bar. Yo, dostlar, anaw oylaǵanına qarańızlar. Ol jeri menen ózim tanısa bersem boladı. Ana qızıl stolda shay ishedi. Ana jaqta shomıladı, mına jerde quyashta tawlanıp ta, sóytip jatatın jer. Mına bir zatlar maz, kúyip qalmaw ushın ústine jaǵatın. Ar jaqta balıq quwırdaq zakaz aladı. Yo, чё там? Awısqan zatlardı sol jaqtaǵı sandıqqa salıp qoyadı. И sosın bizde bolnica bar. A, durıs, bolnica soqqanman, jeteller awırıp qalsa. Tóshekke kele beredi dep qoyasań. Mına qızıl ma? Ana kirgen jerde medsestra otıradı. Короче, qanday awırıwmen keldiń, kimniń nesinen, короче. Mına eki qapısı ashıq turǵan mına eki komnata kishkentay balalarǵa arnalǵan komnata, kishkentay. Mına jaqta úlkenlew, úlken adamǵa arnalǵan komnata. Mına jaqta, mısalı, eki adamlıq komnatalar, bir adam jatırıptı bul jerde. Sonıń menen basqa neni kórsetsem boladı, basqa hesh zat joq. Bizde dúkan bar, ana dom bar. Sosın úyler bar, adamlar bar, qorǵawshılar bar. A, mınaw meniń úyim. Eń shettegi merdiń úyiniń aldında turıptı. Tawıqlar baǵıp qoysań ba? Awa. Usı meniń úyim. Saǵan jasırın jerimdi kórseteyin. Mına jaqqa tús. Endi oǵan kórseteyin, qayerde jasırın bolıp qaldı. Jeteller kórip qoymasın. Tús ishine. Túse almay atırman, qara, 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 qara. Túsiw qıyın bolıp qaldı. Так, пустой ıdıs bolıw kerek edi. Túse almay qaldım ǵoy. Túsiwge boladı. Túseseń, túsirip qoy. Сейчас. Idıs tawıp alayın. Пустой ıdıs. A, mına. Áyel tur. Mına qolımdaǵıday ıdıs bar ǵoy. Sonday ıdıs penen mına jaqtan ana aǵıp turǵan jerinen suw alasań. Tawsılmaydı ulıwma. Бесконечный источник. Чё за? Tawsılmaydı ulıwma. Sol jerde aǵıp. Ana sen gaz benen mınday suw satatın bolsań, onda sen awılǵa. Suw joq. Mına jerdi jawıp qoyayıq, qaytıp ana jetel kórip qoydı. Óltirip taslaw kerek onı. Qatil bolamız. Mına jaqta maxabbat degen bolıp atır. Baǵındaǵı degen. Всё. Bolǵan, basqa hesh zat joq. Onda sırtqa shıq, videonı tamamlayıq. Endi qay jerde tamamlasaq boladı, dostım? Dostlar, короче, sonıń menen búgingi videomız tawsılıp tamam boldı. Kommentariyada jazıp ketiń óz pikirińizdi, kanalǵa jazılıp, video jaqsa layk basıp ketiń. Al biz onda tamamlayıq. Давайте.